Мунчари пекех вӗриччӗ паян Советсен ҫуртӗнче. «Справедливая Россия» политика парти членӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхри тӗрӗслӗхшӗн проект хастарӗ Олег Шейн паян унта тӗлпулу ирттерчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене хӗрӳ сӳтсе яврӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑрас ыйту пуриншӗн те ҫивӗч тӑрать. Управляющи компанисем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хушшинче ҫыхӑну еплерех йӗркеленни «Справедливая Россия» парти членӗсене канӑҫ памасть. Тӗрӗсрех каласан пачах та тивӗҫтермест. Хваттере тирпейлӗ тытма нумай укҫа кӑларса пама тивет. Пухса илнӗ укҫапа вӑхӑтра кирлӗ ҫӗрте усӑ курмаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫурт-йӗр фончӗ ҫулсерен сахалланса, юхӑнса пырать. Ҫӗнӗ саккун ҫитес вӑхӑтра хута каймалла. Капиталлӑ ремонт фончӗ вӑл пачах та ҫӗнӗ ыйту. Ку енӗпе, паллах, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Темиҫе регион ку ыйтупа васкамасӑр, питӗ тӗплӗн шухӑшласа пурнӑҫласа пыраҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Пирӗн шутпа, Чӑваш Республикинче те питех васкамалла мар. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш вӑл, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ пуян теме ҫук халӑх пурӑнать. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, мӗнле каламалла, Раҫҫей шайӗнче те пока вот тӗплӗн шухӑшласа татнӑ ҫак ыйтупа мӗнле каламалла йышӑну ҫуккӑ. Пухури тепӗр ҫивӗч ыйту – энергишӗн социаллӑ нормӑпа тӳлесси. Ҫӗнӗ ҫулхи улшӑнусем республикӑра пурӑнакансемшӗн шалкӑм ҫапнӑ пекех. Паянхи куна пирӗн Чӑваш правительстви йышӑннӑ постановленисем тӑрӑх пӑхсан кашни ҫыннӑн 5 тенкӗ те 20 пус квадратный метртан тӳлемелле пулать. Вӑл тата как бы ҫиелтен. Анчах та законта постановленисенче каламан мӗнле квадратный метртан. Вӑл вот пӗтӗмӗшле квадратный метртан е хӑвӑн хваттер квадратный метрӗнчен. Ыйту нумай. Коммуналлӑ хуҫалӑх ятлӑ мӑйӑрӑн хуппи те хытӑ, тӗшши те ҫемҫех мар. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.